Шупашкарта Пӗтӗм тӗнчери 18-мӗш балет фестивалӗ малалла пырать. Паян куракансем Адольф Аданӑн «Карсар» хайлавӗпе паллашма пултараҫҫӗ. Ӑна Эрик Сапаев ячӗллӗ Мари патшалӑх оперӑпа балет театрӗ лартнӑ. Пӗтӗм тӗнчери черетлӗ 18-мӗш балет фестивалӗ 1001 каҫ премьерӑпа уҫӑлчӗ. Ӑна Чӑваш Енре пӗрремӗш хут 25 ҫул каялла лартнӑ. Тӗп сӑнара Санкт-Петербург артисчӗ Давид Авдыш калӑплать. Балета кӑмӑллакансем ӑна «Мастер» тата «Маргарита» Щелкунчик постановкӑсем тӑрӑх лайӑх пӗлеҫҫӗ. Хӗвел тухӑҫри илемлӗ пикере куракансем Анна Устиновӑна палласа илчӗҫ. Вӑл та Питӗр хулинчен. Инҫетрен килнӗ хӑнасем хӑйсен чун хевтине ташӑра пур енлӗн кӑтартрӗҫ. Чӑваш халӑх артисчӗ Айдар Хисмутдинов Шахрияр сӑнарне калӑпларӗ. Шахерезада, Зубейда, Будур илӗртӳллӗ хусканакан пикесене сӑнаса куракан куҫ илмерӗ. Чӑваш Енӗн искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗн Ольга Нестеровӑн оркестрӗ фестиваль каҫне илем кӳчӗ. Балет уявӗ ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнче вӗҫленет. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.